Bien. Un poco de lo que vamos a ver hoy, ya lo hemos visto. Se trata más que nada de lo que es el menú preferencias con respecto a la placa. Yo ahora voy a enchufar mi placa, un Audio DJ6, y desde ahí vamos a ver lo que nos resta y cómo se puede utilizar para hacer grabaciones multipista y también cómo podemos exportar un proyecto, exportar, digamos, el proyecto con un pequeño mastering, un pequeño encadenamiento en el máster, exportar las pistas individuales, exportar un grupo seleccionado de pistas, todo lo que se refiere a lo que es el export, que es como lo final, ¿sí? Ustedes cuando generan un proyecto, luego de la mezcla, generalmente la masterización la puede llegar a hacer otra persona, pero uno trabaja hasta la mezcla final, hasta entregar el proyecto en... Generalmente se piden menos 6 decibeles, por lo menos en el género que yo trabajo siempre es en menos 6 decibeles, para que justamente todos esos 6 decibeles que faltan se puedan amplificar, darle más estéreo y demás con el mastering, justamente. Pero bueno, es importante saber que todo, digamos, el mastering no es algo que arregla, sino más bien algo que enriquece, ¿sí? Por ende, la mezcla es lo esencial en una canción, ¿sí? Por eso hago hincapié en que trabajen bien los sonidos, en que puedan hacer los recortes necesarios, aplicar las compresiones, poner en mono las frecuencias que van en mono, poner en estéreo las que van en estéreo, darle su ubicación y demás, porque justamente la mezcla es todo, ¿sí? Y si está hecha con unos monitores que les permite justamente apreciar las distancias y demás, siempre va a ser más conveniente. Obviamente que para producir uno se las puede arreglar con unos auriculares y demás, pero para la mezcla hay obviamente auriculares que son de alta gama, que les permiten hasta hacer de todo, mezclar, masterizar, pero creo que es conveniente tener una buena referencia para poder apreciar bien las distancias, las reverberaciones y demás. Así que también cuando vayan a comprar algo me pueden consultar alguna placa o algunos monitores, me pueden hablar. Volviendo. Bien, entonces lo que yo tenía pensado hacer primero es ver este tema de la placa. Esperen que se están agregando más alumnos. En este caso voy a conectar mi placa Audio DJ6. ¿Sí? Esperemos que no funcione extraño con el Zoom. Hoy por lo menos lo estuve probando y no. Vamos a ver. También la idea es que mientras más canales tenga una placa, mientras más entradas, perdón, tenga una placa, mejor va a ser el rendimiento para poder separar todo por diferentes canales y entradas y así tener una grabación más definida, ¿sí? Si ustedes obviamente hacen entrar todo por, no sé, la entrada 1, 2, puede que eh, algunas cosas suenen como muy apiladas, ¿sí? Mientras más puedan dividir los canales como hacemos acá con cada sonido, bueno, lo mismo con una placa. Yo no tengo una placa muy grande, tiene 2 entradas en estéreo, 1, 2, 3, 4, que pueden ser al mismo tiempo 4 en mono, ¿sí? O sea que yo podría usar 1, 2 en estéreo y 3, 4 en estéreo, y dividirlo, si no, esto en 1, 2, 3, 4 y ya tener 4 canales, pero en mono. ¿Sí? Bien. Esperemos que no se corte la voz. Para Giracio voy a elegir
mi placa. Fíjense, acá tengo varios drivers ya cargados de otras placas, ¿sí? Generalmente cuando ustedes compran una placa de sonido, esta viene con drivers, ¿sí? Lo que permite tener como un panel de configuración externo donde ustedes puedan ajustar la placa no solo en Ableton, sino también en otros programas, o cuando, no sé, tengan el Kontakt o el Reaktor. Son plataformas que se pueden usar independientemente de Ableton. Bueno, las placas sirven para todos los tipos de programas. Y con el panel de configuración ustedes van a poder ajustar, ¿sí? Por ejemplo, aquí, todo lo que es referido a lo que es latencia, ajustar el procedimiento de la placa para que funcione bien con los canales que están usando, con las máquinas externas que están sincronizando, en fin. Vamos a ver más que nada cómo ustedes pueden ir ajustando la latencia desde la placa, ¿sí? Realmente cuando se trabaja con todo lo que es audio interno, lo que es procesos internos de Ableton, que ustedes no necesitan utilizar nada externo, ni meter ninguna señal, digamos que el proceso del buffer puede estar en 1024, ¿sí? Para que trabaje súper distendida la máquina y pueden cargar más canales MIDI, más procesos de audio, puedan cargar otro tipo de, de plugins que sean más complejos. Por ahí yo hago hincapié en el Reaktor porque el Reaktor es un plugin, después se los muestro así si quieren, bastante complejo para poder armar los módulos y demás. Bueno, esos necesitan como más consumo, pero a lo que se refiere lo que es latencia, no van a tener latencia en lo que es interno. Cuando presionen la tecla del teclado se va a presionar, va a salir el sonido, pero diferente a si ustedes tienen un teclado externo. Ya ahí tienen que empezar a ajustar, perdón, lo que es el proceso de latencia, ¿sí? Bien, generalmente cuando ustedes abren el panel de configuración de las placas, les vienen, ¿sí?, con estas opciones. Obviamente que mientras más rendimiento tengan, pueden ir ajustando un poco más. Esto yo lo que recomiendo es que ustedes vayan, por ejemplo, si tienen que sincronizar Ableton con una máquina externa, supónganse una drum machine, una batería electrónica, bueno, quizás van a necesitar ajustar un poco más lo que es el proceso del buffer. Ahora bien, si cuando ustedes ajustan esto, ven que la máquina empieza a generar como unos cortes y demás, ya tienen que ir buscando, ¿sí?, la configuración adecuada para lo que es la máquina que ustedes tienen y el proceso que quieren hacer en ese momento, que no siempre va a ser igual. Por eso les digo que si trabajan internamente, no va a ser diferente el proceso del buffer a si trabajan con cosas externas, canales MIDI, y empiezan a cargar las máquinas con cosas, ¿sí? Así que desde aquí sirve ajustar justamente la latencia a medida que vayan conectando y cargando cosas. En este caso, bueno, después aquí tengo una sección de lo que es para sincronizar con cosas externas. Internal directamente a mí me está lanzando de lo que es los MIDI out, MIDI in, y puedo, si no, sacarlo por unos canales que tiene atrás, que son unos canales RCA, que son 5 y 6, que también puedo enviar información, todo para lo que es sincronizar, ¿sí? Para lo que es disparar la placa. Fíjense los que tienen placa, que tienen unas entradas MIDI, MIDI in y MIDI out, ¿sí?, de 5 pines. Bueno, desde ahí pueden enviar la señal. Después esto se trata más para trabajar con monitoreo, ¿sí? Generalmente cuando ustedes están haciendo entrar una señal, puede que entre con latencia porque tiene que hacer un recorrido por la placa e ingresar, pero desde aquí pueden seleccionar que el ingreso sea directo para tener un monitoreo exacto, en el caso de que tengan que estar monitoreando algún instrumento, ¿sí? Esto también
tiene que ver con la latencia de esta sección, ¿sí? Acá puedo elegir qué canales el monitoreo sea directo, y la señal que ingresa no va a tener latencia, es decir, que va a tener el mismo tiempo en que se ejecuta para entrar y ser monitoreada, ¿sí? En las placas, como les digo, básense más que nada en este sector por ahora y ajusten la cantidad de samples a el proyecto que estén trabajando y la máquina que tengan y las cosas que vayan conectando, ¿sí? Bien. Después, aquí tenemos la sección de entradas. Lo que les recomiendo es que, ven, acá aparece 1, 2, 3, 4, las que no usan, que las deshabiliten. Eso les recomiendo. Por ejemplo, si no van a usar 3, 4 y van a usar en estéreo, igual esto tiene que estar prendido, dejen desactivadas las otras, ¿ok? Así no están ocupando tanto rendimiento eh, sin que esté usándose. Después tenemos en salida lo mismo, todo lo que no se usa, lo pueden apagar. Bien. Y después tenemos esta sección que ya la hemos visto, ¿sí? En este caso, lo que estamos haciendo ahora es ver esta sección, pero fíjense que lo que aparece aquí es el nombre de la placa, ¿sí? Esto también lo hemos visto un poco, sirve para sincronizar Ableton con otras máquinas, tanto sea recibiendo señal o enviando, y esto sirve como indicadores. Fíjense, cuando yo ahora no está funcionando. Bien, fíjense cuando yo presiono el teclado de mi computadora, aquí aparece un marcador, eso quiere decir que está recibiendo señal. Bueno, estos de aquí sirven justamente para indicar la señal de entrada o de salida y para sincronizar con máquinas externas. Esto por ahí es un poquito más avanzado. Por ejemplo, para hacerlo un poquito, para hacerlo más simple, si ustedes están enviando señal a otra máquina, por ejemplo, le dan play a Ableton y quieren que se dispare otra señal y que lance otra máquina, pero supónganse que no llegan a corregir la latencia desde aquí, porque bueno, ajustando demasiado, la máquina empieza a clipear, justo el proyecto está muy cargado, lo que fuese, y no pueden ajustarlo desde acá, sino que llegan a lo máximo que puede llegar a ser, no sé, 256. Entonces, desde aquí, como nosotros estamos enviando en este caso señal desde el out de la placa, yo puedo ajustar, ¿sí?, un poco manualmente, en milisegundos, ese pelín que le falta para que quede justo sincronizado, y al mismo tiempo pudiendo utilizar el rango de proceso que nos permite la máquina, ¿sí? Sirve justamente para eso. Pero bueno, esto lo van a empezar a ver cuando empiecen a sincronizar cosas y empiecen a ver que quizás la máquina tiene algunos clipeos o bueno, no tiene el rendimiento adecuado, se puede como darle este empujoncito, entre comillas, y ajustar el MIDI a los milisegundos que faltan, ¿sí? Bien. Generalmente, como les decía, cuando ustedes acá en el menú preferencias, salida, vamos a poner 3, 4, vamos a activarlo. Después, en los canales de audio, voy a borrar estos MIDI, voy a duplicar estos audios, control D, control D. Bien, fíjense que yo ahora puedo elegir ¿sí? Entonces ahora tengo asignado en el canal 1 la entrada 1, canal 2, la entrada 2 de la placa, canal 3, 3, canal 4, 4. O sea que yo podría meter en la placa 4 instrumentos por separado, ¿sí?, para realizar una grabación externa, ¿sí? Esto puede ser con instrumentos
con máquinas, con lo que tengan a mano, micrófonos, lo que fuese. Se puede dividir así, o puedo tomar la señal en 1, 2, 3, 4 estéreo, ¿sí? O poner 1, 2 en estéreo y 3, 4 en mono, por ejemplo. Y así realizar grabaciones multipista con la placa que tengamos. Obviamente, les digo, si van a adquirir una placa, traten por ahí de directamente ir por una placa, no sé, un Audio DJ 10, por ejemplo, ¿sí? Que permite ya más canales, hasta 8. Y aparte, mientras mejor placa tengan, mejor va a ser el rendimiento en el programa, ¿sí? Ahora, si yo grabo algo, no se va a escuchar nada porque con esto del zoom y la placa como que se anula otro uno con otro. Pero bueno, la idea es que ustedes puedan directamente ajustar del menú preferencias, ¿sí? Lo que es la configuración del hardware de la placa. Y recuerden que si trabajan, porque a veces lo que pasa es que uno ajusta esto y después se olvida y resulta que termina trabajando con una latencia súper baja en proyectos que no requieren. ¿Y qué pasa? Van a ver que la máquina empieza a clipear rápido y no van a entender. Bueno, recuerden que quizás se olvidaron de dejar esto en 1024 para trabajar con la máquina con cosas internas. Eso suele pasar también, que uno lo empieza a ajustar y después se olvida y no sabe dónde proviene el clipeo y demás. Bien. Preguntas hasta aquí. Por ahí esto es un poco más técnico, algunos deben tener placa, otros no, pero bueno, para los que tienen o los que no tienen también pueden hacer una pregunta, o si después, como les digo, van a adquirir una, me pueden consultar también, dependiendo lo que quieran hacer, dependiendo también, una cosa es una placa, por ejemplo, para realizar, no sé, un DJ set a través de Ableton, que puede ser una plaquita súper chiquita, compacta, y otra cosa es una placa quizás para realizar un vivo, para realizar grabaciones o para realizar procesos de audio para, no sé, masterización o mezcla, que ahí ya no estamos yendo a gamas muy altas, ¿sí? Que bueno, por ahí son más para estudio, cosas súper profesionales. Después tenemos placas profesionales que sirven para otro tipo de proyectos. Como les digo, yo en un tiempo hacía unos DJ set también y tenía una placa que no tenía entrada, simplemente tenía dos salidas y en mono. O sea que tenía un cable en mono que lo dividía en dos, pero tenía solamente dos canales, tenía como de salida 1 y 2. Acá tenía producciones, y con eso directamente lo conectaba a un mixer, ¿sí? De la salida de la placa de un canal, entraba un mixer, y con la otra otro mixer, y desde aquí salía el audio, pasaba por la placa, entraba al mixer, y de ahí, bueno, salía a los parlantes y demás. Por eso también depende mucho para qué van a utilizar la placa. Pero yo creo que con una Audio DJ o una Focusrite, alguna de esas, puede andar bien para home studio. Y también sirven para tocar o grabar y demás. Así que bueno, preguntas acerca de sus placas, preguntas un poco acerca de esto que vimos recién. Les digo, por ahí no es tan divertido, pero es parte del proyecto y tiene que estar, ¿sí? La de Audio DJ, ¿qué modelo? Yo tengo la Native Instrument, la Audio DJ 6. La Complete Audio DJ 6. Es una placa, ya tiene sus años y la verdad me vendría bien. Lo que pasa es que le explico, muchos de las máquinas que yo tengo vienen con placa incorporada. Hoy por hoy cualquier máquina que se puedan comprar, sea un teclado, un sintetizador que se pueda conectar por USB,
ya vienen con placa incorporada, y muchas de esas tienen entradas. Entonces a veces, no sé, te compras una máquina que quizás tiene mejor placa incorporada que la que vos tenés externamente. Lo que les aconsejo es que no vendan la placa porque siempre los va a salvar. Pero generalmente los instrumentos vienen con placa incorporada, muchas veces de mejor calidad, porque es lo que vale también el instrumento, ¿no? El sintetizador o lo que compren, que tenga una placa. Por ejemplo, yo tengo una TR8 que tiene placa también, y una Kai MPC Lite de las nuevas, que también tiene una placa que es mucho mejor, y la máquina me rinde mucho mejor que con esta placa. Pero como les digo, son cosas que no es lo mismo que te falle la placa a, no sé, que deje de funcionar un parlante. A lo que quiero decir, deja de funcionar un parlante, no se pueden escuchar música. Se daña la placa, no pueden hacer nada. Por eso les digo que generalmente estas cosas está bueno por ahí dejarlas, no venderlas, porque bueno, con una placa pueden trabajar y grabar y demás. Así que nunca está de más tener otra o no venderla. Eh, Bien, ¿alguna pregunta sobre estos temas que vimos de las placas? ¿Más? Yo, por ejemplo, la consola digital que uso, bueno, sí tengo entrada y salida MIDI, Ah, por bien. ejemplo. Bien. ¿Y ya probaste lanzar algo MIDI desde la Desde ahí. consola? No, o sea, bueno, una no tengo un cable, parece. Y claro, y aparte necesitas un instrumento que reciba MIDI. Sí, también. Aparte. Eh, Claro, pero bueno, esas, por ejemplo, ese es un buen punto. Ahora también, bueno, ahora también hay hace bastante ya, pero los mixer, hay consolas que permiten entrada USB, entonces algunas también se pueden sincronizar con algunos programas y automáticamente la placa la pueden dividir en los canales del mixer, pero ya sin cables, ¿entienden? Directamente por USB. Entonces imagínense que ustedes tienen aquí una placa con, no sé, 8 salidas, bueno, acá tenemos 3, por ejemplo, para que no sea un lío. Entonces yo puedo quizás conectando eh, mi placa por USB, yo lo hablo en el caso de una máquina externa que lo tiene, que al conectar la USB, todos los canales de audio, yo los puedo pasar al mixer directamente. Entonces todo esto ya directamente sale al mixer, ¿sí? Bueno, hoy por hoy se puede hacer todo eso. Las consolas permiten entradas USB o incluso lanzar MIDI, ¿sí? Que muchas veces las entradas MIDI son las que faltan cuando hay que hacer encadenamientos un poco extensos de máquinas. Así que, bueno, todo ese es un mundo que van a ir descubriendo a medida que vayan comprando cosas y vayan conectando y quieran que esto funcione con el otro y quieran que esto funcione con el otro al mismo tiempo, que son las cosas que siempre suelen fallar, ¿sí? Así que, bueno, no sé si tienen alguna otra pregunta sobre estos temas, sobre la placa que tengan. Igual yo supongo que ahí con Beto y demás deben ver también algo de placas y seguramente cosas más avanzadas que una placa de home studio, pero bueno, fuera de las clases de Beto calculo que todos debemos tener equipos similares en un punto, como una computadora y una placa de gama media. Así que bueno, si no hay preguntas, hacemos el cortecito que, antes que nos sorprenda y seguimos adelante con otros temas. yo, por ejemplo, opté por la consola digital porque necesitaba tener muchos canales de entrada. Bien. ¿Y cómo la utilizas? Ahí está, es un buen punto. ¿Cómo haces? Por ejemplo, yo la tengo seteada con la versión de Ableton que tengo ahora, me toma solo dos canales, uno y dos.
Bien. Con el Bluetooth me toma los 18 canales. Ah, re bien. O sea que vos conectás tu placa. O sea, conecto la consola digital con o sea, que ya tiene su interfaz Bien. y puedo grabar los 18 canales en tiempo real. Directamente a la compu, la consola. Directamente a la computadora, sí. Buenísimo. Bueno, ven, por ejemplo, ya eso ya es mucho más avanzado porque directamente no tenés una placa que es un mixer, ¿sí? Una consola al mismo tiempo. ¿Sí? Ya tengo una MIDI SMR18 tengo. Lo bueno es que tiene entrada MIDI, tiene su propia interfaz, conecta todo por USB, así que... Y después, por una entrada Ethernet, la puedo controlar desde un modem. Ah, súper bien. Sí, hoy la Pero ahora, verdad digamos, que... hoy la tengo toda cableada, digamos, porque eh, en un evento me olvidé el modem que usaba. Oh, y con el Era, era un mod... modem, era un modem baratito que había comprado para poder, porque si bien, bueno, la propia señal si bien la consola tiene su propia antena, pero como para estabilizar la señal, eh, la conecté a través de un modem. Está. Bueno, por ejemplo, acá, apreté porque justo hablabas de modem, uno puede linkear, ¿sí? Ableton y, por ejemplo, yo tengo una máquina que justamente puedo conectarla a internet y disparar a Ableton vía Wi-Fi, ¿sí? Directamente sin cable ya, con link. Pero bueno, tienen que tener justamente otro dispositivo que pueda lanzar link por Wi-Fi. Aunque bueno, eso también da un poco de, que si la señal es un poco inestable, puede llegar a fallar quizás, pero yo nunca lo usé en vivo, pero sí acá para probarlo en mi casa. Pero bueno, ya las tecnologías para mí van a, o sea, yo creo que en un futuro los cables no van a existir más. Ya es una cosa Yo, por, antigua. Los yo, por cables ejemplo, diodos. yo por ejemplo, para ecualizar, ya vendría a ser desde el PA, a veces que yo desde un momento llevé todo a un evento. Llevé mi propia consola que después tiré toda la batería por 3 canales. Ujú. Entonces, bueno, otro pibe que me ayudó, bueno, o sea, tocar con la batería, yo me puse afuera con el iPad y desde ahí afuera me puse a tocar todo el ruteo de la consola, eh, tomando en cuenta, digamos, cómo estaba, directamente de la consola principal, Sí, por los 3 canales, le dije que no le agregue efecto ni nada por el estilo. bien, Directamente me tiré uno de los auxiliares hacia los subwoofer, que únicamente por ese auxiliar tiré el bombo. claro, claro. Después, después ya tenía todo lo que era todos los aéreos y el resto de los cuerpos de la batería por otro. Por otro canal. Sí, directamente de la consola ya hice todo el ruteo interno. Y lo único que hice fue tirarlo por esas 3 salidas y listo más. Bien, bien. Eso en el caso, digamos, que la consola por ejemplo, la consola que usó en ese evento no tenía los suficientes canales para cubrirme toda la batería. Entonces, Claro, tuviste que ingeniártelas y hacer como puedas. Muchas veces pasa eso también. Hay que usar canales auxiliares y demás, o utilizar sí, o canales de sea, envío, retornos. en ese caso solamente ya tiré toda la batería procesada por esos 3 canales. Entonces, lo único que tenía que hacer de la consola principal, digamos, el sonidista, era subirle, mantenerlos en cero. Después yo, digamos, desde mi consola ya manejaba las alturas. Ujú. Es una forma, digamos, de facilitarle el trabajo al sonidista que está en ese momento, pero Sí, sí. después sí, Bueno, he trabajado eh, con una consola, que en este caso habían traído una consola Yamaha, y ahí, bueno, ahí fue buenísimo porque pude tirar todos los canales directos de la consola. Lo único que me tuve que ocupar es de tocar nomás. te cambió toda la perspectiva. Cuando puedes hacer bien las cosas. Bien.
voy a cortar porque ya falta, se va a cortar así que nos volvemos a ver en unos